wakati sasa ni wawimbo wa shukrani. Naona wake tuangalie sasa altare kwa sala ya mwisho. Bwana Mungu wa milele, uangazie wao pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe mwenye huruma. Bwana uwajalie raha ya milele, na Mungu wa milele uangazie pamoja na watakatifu wako milele, kwa kuwa wewe mwenye huruma. Tuombe. Bwana Mungu, mwanao ametuachia komunio ya pamba katika sakramenti ya mwili wake. Kwa nguvu ya chakula hiki, upende kumjalia ndugu yetu Yubenalis Matundura Nyaubi afike kwenye karamu ya milele ya Kristo, anayeishi na kutawala daima na milele. Amina. Tukaranse wono sa mangana make ulembe. Wase tutumie kwa wati sikwale ni Mzee. Nategemea mahala ulikuwa. Toa watareli wale ambao amepakia sio mingi. So, jamani sokore. Tunasema ni asante sana kwa familia. Kupitia kwa familia hii, mpangilio mwema umewezesha kupitia kwa jumuiya yetu hapa kwa yote yanaendelea kuwa sawa sawa kulingana na vile tutarajia
kumsindikiza mwenzetu yote yule ambaye amelala katika Kristo. Asante asaba kabonsi mwikawega wa Kristo na mono group iliyo mugako yiga courage. Biyamono soko bamuna intwe na mono gusindikiza mugisagyo mino moms group O biyamono na inwe asoko bana kwambuka saya onsi na abairi bonsi abasani bonsi amata yonsi asuku bwaterana kerayo mo naganete yonde niko banitie na inchi nunganetie abarayi baito na abade area mpina akorirawo kibagende ni timu yao na bande ntararo rawuye galinde no murabu kero kende mwe guribaga so na bonda abeti ntwali balu kwana abantu gitaga sinene so kibagende ni timu ino wabo abakisange banyu ne bare biwango mbalimbali maybe national government local government 9020 abutura na mono yumure rero gusimwa kwa mo 90 within this given jurisdiction ya Nyabululu parish 90 ya bantu tore no tumete nseye korengana muri nyasato yeri baga na mono rende ya county cheito Nyamira na KISII tali nganturi koigwa tali nganturi korora yuse ntoyete na kororake alianda genderete essence moya inobuna wana siasa 90 the spiritual leaders we serve one humanity mwana bantu ni rito serve the spiritual partner the human partner and therefore the two we work hand in hand to see that we have fulfilled our obligations. Mwaso ina accounting ntuyita mange tualira mange but igoto ko basabira tabiri ntekemo and respect amaskari namaya na kila mtu aisako kora sehemu yake ile ambayo amepatiwa mambo yatakuwa mazuri na kuna wakati kutakuwa na mengine magumu yale ambayo pengine tuyasikia tuyaona ni fema kuketi na kuongea na maisha yaendelee omugusino uliria mmoja bantu no uliria tokoereria naenda sokora ko no kwenye abantu bari wancha tubwatie machiko ense yare ko babya even from the spiritual point of view. Like check also Isaiah chapter 48:18. Ya tebanga na kiyara kababya tuwatie machikanya sae ine nigotwara kanyoro omorembe buna macharuche then oborunge bune merindo yenyanja and law is everywhere. Spiritual laws are there, earthly laws are there. And at the end of the day, service is to humanity. Naende ekaro koligeria osokoli kwane the 2010 constitution inchekero koligeria chapter 6 leadership and integrity, all the chapters converge there. All the chapters of 2010 Constitution, in fact, according to me, they converge, or the center is chapter 4, chapter 6, leadership and integrity. Then, chapter 8, 9, 10, legislative, executive and judiciary. For me, I liken the three to the Holy Trinity, whereby the executive is God the Father, according to me. That's kind of an analogy. Then, what? The Holy Spirit is the judiciary, guiding and all that, direction, giving direction. And legislative is the Son, sent, autonomy, akoregas.
You see, if there is a conflict within the three, we are nowhere. And the convergence or the center, chapter 6, that's according to me. So abantu bari wanje tuwate machirokero monta tusikanega ese kogenda bia. Nabona bachori mbuyo erete. You see, iyenge karo we karasire kiro kina nkeyo, kende nkeyo. We kabona we mabogende. Wana no iririata, no kura, no rera, oyoro, no ali. Kuara ko biyo korro biyo, gusena ko bukimura giro, oganya ri tarigende ga. Agiro wana tari siasa nacha. Then she combined just to give direction because some of the you see, no kura, no lira, no iriata, no incaranzoniga, I saw a ganario, no dada so. That's life. You see, no chaka tavana, Gambone, no tura, no tatura, Mbukuru Mudrama, Korea, the Gerabu, is okay. So, Takia Mema, thank you. Continue. Thank you, Father. Just leave us alone. Father Mbinguni, kwa misa takatifu, it is my pride to recognize the presence of the area MP, Bwana Anthony Kipagendi, and your team. We recognize the administration. Now, because of the clouds, because there is a lot of precipitation. This is very young. Now, I'm doing a sound of Kura Kanyangri. In the Kibaya Yakuan and Tuvaye. They are Korabia. We are Nitawa. Nitawa Nichin, we are Nere. Alafu, almost you no Mzee. Mzee. You unta kituwa usaba kwa unyenyekevu. Rakio chiche. Ora raba ke libao. Ndio tu. Inje no moke. Ona lengo munene kale. Wona no mokendi. Injuwa. Ora raba ntu bao. Alafu awachivu mbaro. Ni mama itamu nyare rabo. Injuwa. Kita mau apa ni ibu? Mau ibu mau gimana bro? Ekuaya nira, mau ya rora. Administration. Motif. Okay, luar nayo kau keraj. Biamana sini juga. Kanisa umempi oito Kipagendi. Our ACC present, chiefs and assistant chiefs. Wairebia. Murakoe unasireta.
igarenge ebyombe ebinge iga tutambwe ebyombe ebyo goba na igana ndo ikaransa tukole bwango ekyombe gya team change esale go cover savings kya mo na iga na ndo ikaransa team change wali president koraya igo mbia mono esogo chakorera umo gakwe tobwate team korukunga community policing esibare noli oliore obwate egetoro ache bwangu team change community policy I think they are scattered representative yabo oliwate getoro ache bwangu nyumba 10 bali present mo batayare gutenna kwa niaba ya chairman ya community parish ya Iga Setore Kitutu Central sub county yo minto Charles Aminga awaso yo minto bomocho Mr. Fini aromo faisio ye na inturele twarangambia to charero tumurere sio yo minto yo igorenda senge ye chinsa asore yo minto fin abogo chana inchen kwa marigaito biamano nyumba 10 bali location bali present na wote nesore owevu onde wensi o nyumba 10 biamano matayo na abande barega biamano abatubireti village elders bonds tibali bago baro gakimo anyereri wasiniri mwakwe bicheo village elders bali esomo gaka bare gukorana mu gako ebicha bawakwa to bange undogo ja gwae banga iga to sokorgana wakwe bicha village elders ente moso iga ogwangi una morega moterna inu wande berkomui losi se misako iga ekobi mweba mwachi mweba ekobi tubeke baadaye mwakire bicha salute igangambia na gomote kwa eri turashara kwana lingane limoiga orugeto biamano ona kwa niaba ya chini abature tibakia mwase location oba rupase egenda direct paka somongina uri okwerere biamano biamano mongina obatayari naike igonko akilisa township location awasa wachiwa tarenga ega intumbabe pasa egenda tale kia somongina biamano awanati galia abarenge senior most oikoru township elingane elimoiga biamano muroti asali waga Mheshimiwa Kiwagendi, Mheshimiwa oito Duke, ACC oito, abairi bechingenjo chionsi, badri ito rogena biamona selingana dinene kwa turumiri, uyo bwate matona bali igwa. Nyaubi tuwakorera neregasi, nyake menge. Nyaubi konyani mutenerete kiombekeria abana bacintakana n'abagotu wako akanichibesa igo nije konyora gwakire simio mbori ngachia senchiacha bono lende nyasao moire umongina n'abana bawo poleni Mheshimiwa Kibagendi tigankwirane ngambi ya mono noyo minto Duke you are a good man, good persons ne team ya ino mubanye tekerekere bomono
Biamano mchifu ito omwesimiwa Kibagendi omwesimiwa Duke Nyarango n'abali bonsi omwesisio ito abachifu baito bonsi pi n'abananchi baito Fata Rogena Biamano sogotoletereke mwanzo kiemisa ekere kiengenjo ngono istole wetania mangana mange njitimbu atia mangana ngokwana mange mbaka igongo kwana nare gokwana mange nabo nare gokwana mugaka Nyaubi twakorire nerenga kientambe na no mugaka bwenge nchenene ekara twabwate location ikorugu township eso mugambi magaki ale kugamba ingakie iyo tarabagana chi location otwalenge location yemo yale kurugu township lakini rende nyasaye nanjete chi location yeto chikabaganua ono tugatwara chi location inye abaisimiwa waito igere ngenchanene mwakorire gento kyo okumia mwachire mwensirere samatanga kutoleresia oyo minto oyo sirire mugaka Nyaubi jina barusiria go Biamano abananchi ba mintono eso gotobwatesia tigantigerago tingokwana mange Biamano abagaka baito Biamano ese abagaka baito so ko murero yo mino tigangire libagendi korangeria assistant chiefs bara n'abagambi bande korwese chi location chinde abagambi bali bale present to chobocha tocha abagambi once the all chiefs and assistant chiefs. Ebi chayoka wako father ebi chayoka kwa sababu ya weather picha tutajipanga hivi omugambi chura ni gocha igo so thank you abagambi aba nabuku bako present location korwesi bako omugambi utokoro Nyabururu chief I think because of the weather wango yatukore Biamano mugambi aseri bagara balfata Biamano aseke ngwanso kemisa aba raibaito baraiga bachumbe mochumbo mweshimiwa Kibagendi mochumbe mo Mzee minto mweske Duke abantu bonse bachire ko kororomo yega womugambi itokoro kwa Nyaubi mbuyamore tutaete ko babenge igona ichake gente kegeren kebeke buya nari turagenda rais ntagete mbo mwenge ninchi okwana sababu ngo chiokwana neye ninche tu abana Nyaubi rongo kigas tu abana Nyaubi for 14 years naenda setai ya ngaina umanye seito naga ari gutaka ngaina ari ko ngaina mono lakini umugako yo nabagaka bali bakuru enseme banyoroke gasi njerengiya igorende no nyabagambia bachire mbara baneregeka that is why na ira set a stage motebe ntage tabagambia baito batebe ese bakogamba erokese ne sublocation mane okwana mangana abere ngeo mochama nyoito Biamo tiwasari Biamano rende tia muna mufata tebe tiwasari uti lakini na bonko omochama egara welcome omo sisio itore ga commissioner egare to kwanire nje samarieta ne richongera nkorokwa endo mo chief ochogoro keshe ninje nakabero mo assistant chief entire mo musioma
tianya sawa seni mugambi itongo barenga ko kujuti dimisire lakini umwana garwale tagatangwe school karabare go igo raftam agaro chiko moi biamon tianya sawa seni biamana yaga toganya kuruga be kabirenga kabaga nje no mugambi ondieki inje na bya torogo rwensi anare go sababa abe ko bagambi moje more ndabantu motige yo kona mama ndaya akorera biamana so gustariyo kyabagambi baito biamano ne biro byangire enate na gukwana mugambi Richard magaki na ero mugambi ono manene nere bakora no mugaka Nyaubi amatuka mange igabwa ate issue gari ogembo court na gyako garata ba igomba kana ngo musabira libaga nere bakora muno mochifo manene bakora na mugaka Nyaubi libaga yamano all protocols observed. Father, thank you selinganani ya watwa coach koira chita ka chinke san abantu baminto molemereri coach koira ta ke enke sana sababu inje asa marieta ngoro ku Vincent Kabeta injam the area chief of Nyaburu location iga in Kamore emore area yane igobono through that enta tembata bigente kemo omugaka Nyaubi iga arenge gokora aso office yane yomo chief iga kwete oro koboko kwane no enigo aso korera ngokore samari ngane irimo ryoka ekaranyo rata tukane nyagitari gari umwaka Nyaubi na koreta mawasiliano ya amaya na Nyasaye oye igahirete kisara akamaguru agasaba igobono okoro kinga mbuya anachete amangana na kujesi Nyasaye igobono tindege tingenda tambe asengezo omodiyo itono arega before ntara mwari baga kwando mo chairman bwa chief vaitobe location akwane enkwane emo amwalike erinda makwalika omwemsio ito ka kimoremereri egekogera twenzindwa chakorera mbara banje te Nyaubi bakoreiga bari banje te Nyaubi korango iga igobono nanjire ngana ki twenzindwa chakorera toremerani te emo administration neria etakire kwa uri bagaikego bijamono mugambi Reverend Father Dennis Rogena abakristo baito be parish yetu ya Nyabururu ekwaya chichumuya chile ne sentence ya parish yetu umheshimiwa Anthony Kibagendi umheshimiwa Duke abana ibechinge njo wao my fellow colleague chiefs tumsifu Yesu Kristo pole Father situwasarichi ngakichinti jintambe kono kusadia masikani jeno mu Kristo mu Catholic mu chief ndobwana iligo kwane kere misaya eri lakini senjo ya masikani watwa I apologize most sincerely esenjo twamachiri gwetani asinini njetindiko chukukwana esenjo ya protocol tobwatere nkongu sana omoneno ito commissioner ito no walega iga kare bakarukirwa badio bono room assistant county commissioner with division ya ito tuwaegwe ku township monganchere sa masikani ya manene morangeri gocha arurambirambi yaye abakwaniga arangirio mu MCA arangirio mheshimiwa Kibagendi commissioner sa welcome ndio utoe lambirambi zako alafu utamwalika the area MCA ndio amwalike mjumbe. Asanteni sana na Mungu awabariki. Kwa kanisa, kwa familia ya Mzee Matundura Nyaubi, mheshimiwa wetu wa hapa, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa Anthony Kibagendi, mheshimiwa Duke, chiefs ambao wako hapa, assistant chief, village elders na waombolezaji wenzetu. Habari ya saizi? Mko salama? Tunashukuru Mungu tuko hapa. Tumekuja kuomboleza mwenzetu ambaye tulikuwa tunamwenzi sana,
Bwana Matundura. Kwa wananchi ambao mko hapa, hawa watu ambao wanaitwa village elder, those are our administrators. They are part of Tolea. They have just volunteered. Na hawa ndo wazalendo wa Kenya ambao Kenya inaheshimu sana. Kwa niaba ya ofisi ya kutoka pale kwa Bwana DC na hata ministry kwa ujumla, Ministry Interior, sisi tunawathamini na kuwatambua sana village elders. Na mahali popote mko, feel part of kuwa wa Kenya. Wacha niongelelee jambo moja. Kwa watu wote ambao wako hapa, viongozi wote, sisi ni watu wa nchi moja, na sisi tuipende nchi yetu, tuzidi kuipenda. Mambo ya siasa ambayo ni ile siasa ambayo ya kutosikizana si siasa nzuri. Ushindani wa kisiasa si wadui. Tafadhali tunaomba mkuwe na tolerance mkifanya siasa zenu. Na kwa hayo sitakuwa na mengi, bali kuambia familia ya Mzee Nyaubi pole pole pole, na Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Thank you so much. May God bless you. Rest in peace, Mzee Nyaubi. At this juncture, I would wish to call upon our area member of County Assembly, Mheshimiwa Duke, karibu sana. Njoo utubie watu yako. Asanteni. Thank you. Biamono. Father, biamono na ino. Father, biamono siringana gwatwaire riokoremia mioyo yaitu monandirio gotwelekeza guchiguru Kenya sakurinde nae biamono. Family yo mugaka maubi bantu baitu bonsi abatureti nimaitenga matanga ya igani ngari ngaya ino ikiagera uyo igosirire n'umuntu ino uyo imesana ikenyero gitu kya Nyakobari na giti andu ngarago yane ucha se family yega mona so mugako yego kurara kwaye. This family inye maite bya sana abana bo mugaka twabere tukubotera namo naborobo mona sinchire yamo iyo bugambi na kirende y'amagendero aitu. So mungalao chairman yane ichipazari ward yo mintosongo tinde cyukwane okogoroka iga usari utiga biamono songo nakuri nsemeyiga mama Kibagendi mungina ko cyega abantu bakarore gutene katika bira uwo ma usari utiga wana tali umwana wo mutaka koreta busiga njira kora ngorete biamono maji biamono ya mama Kibagendi. Shukran. Kenya saa kurende ngwato to mwana mao beiro muchumbe gatokore iwonte getembo mwango okoba duchenga abantu baitu baremereire me bali baboti chikura cyo MCA mura bayo biamono oksio chirega mwande tande uche sani go chega muntu kwano wekira ndikendabu biamono. Father Dennis and all protocols observed. God is good and all the time nchege nteke mangu kwana dere konegi akore kanira Nyakobari utambe togotenga ba Catholic mubwatu bwanchani lakini ara moro chubwanchani ase Sauli Nyaubi arenge kirase igo Mukatoliki ora bari silent. Tafadhali anza kutafakari ende jumia enda ase ubwene tokobera Duke gaki ngosaba para nereria koru public participation koru onsarigo gocha mabondo yenje
talinko nje tiniko boli kula na boli timukandina bono igo na tumuna umwesimiwa Eric Abuga who resides in America iga na ndikire a message of condolence lakini in a form of a text lakini na yebwadira so mutwe iga kuwa na mangana abere uichanire ekera igwete ngomo mugaka Yubenalis Nyaubi alaya amini Yubenalis Matundura alaya Nyaubi okule elia kabiro magateba nga Nyaubi was a honest person ekena amuboli nje nakagane kina amugambire tare honesty igante binga ekera ajite kumuboli jikura is the only person yomotebeti oboronge akamotebia ne umusani oyale lakini this third time 2022 he was committed konyora fini Onyaubi omotebiri omonto babwagera jikura no mwesimi obono ikaranzekero bono igo omwesimiwa akamutambwa muno omonto honest igo munerete story yaye egento keringa omoyo wekeo naro naende mbiamono mwesimiwa Kibagendi nkagerete emechanda yonse mune yagachagete nkagerete everybody is aware umusigo yokwanyo imukiange 90% which nakushukuru sana bona muneterete story ya Eric Abuga tiniko gaenda mangana and discipline bona na ntumira 5000 munarerale igante byanjiriko gaenda ke kabweke ekenge bwata mangana bako gaenda bakolera omongina imwe omongina 5000 alafu ene aba murabalia ninkagerete mbura yango tukanga barongo tweru bale 2000 bakonywerero ngoli ekereba ba iranerio mugakonde some few communication to make MCA etangazo tu asinale leak and licensing board ase nanje yaranga no yangwa njorete na chorete nanje kururo ngao bono ninje ndomo member o leak and licensing board ya KISII county igona ngotangaza nga tarehe 13 igotogotarira Nyamataro area na junction na embassy igo balia mubwata mararamisia sijibaji jibekiranga na sabana inchokole entrarero twagenda tuchie usituchikanso biamono sana biamono neke ombekirigia minto we raised about over 20,000 a welfare Nyaubi na lenge magombo welfare group chieme chinga gerete ni tutwalende te chinde igo chibesa chiri omongina talibona bona nturigo kuana ne toka ngantu chibwati mambi toguchira tukugambi buya tukwamangana biamono diu kimbia tole jetimbwati mangana yo ndo nyongole bidina biamono mito chon ebe sale todo etia kwata no mongino kwereria ebe seria machuma ngaibale tigange oyo ndena omwaminifu Pius Marambe 2000 obai alafu eji 5000 eji no mongina nko arara mnango mongina 5000 biamono na we are hoping omweshimiwa Oxy obekero mongine seminare Tewa na watu mnawa no mito kaita okay nanje natomgo chaigano yo minto Pius Abuke obori chikura baona bakuru kweli retired retired amangana siasa taiyo igotinje tia amangana siasa muna tuate ufada gatebia tinga kitia siasa chiaetire bono ntokurwana sege igate banga ntere ngaro ni biafu yedi bagali aye kubwa mononte byange umongina chiebe sanga egasiringi chiri busatu nge umongina kaboko kubwata nayo nato changa yekero tuwa watu changa uchiringi chiri busano otingo kwa na mange amalieta nkaitas na omwana ndo kurukukasi wakoli biashara na matararia na anga shiringi 100 mbe kase sanya iga biamono yo mitokaitas biamono na ekwerero mongina biamono tiba chekire tiba chatisa ndo oksiaga tema chekire
Asante sana. Asa Marieta Thaddeus Omenyo. Inka ng'umbu Nyabururu. Kutole Nyabururu etote baga ng'umbu. Asa bagani barabuge ng'amache ng'umbu. Lakini Nyabururu. Iganinka. Na nje kwa niaba y'abantu ba Nyabururu. Familia yane. Abantu ba ng'umbu tuwaletire ng'ora yaito. Kipole. Isokoromora tata mama bana ba minto pole na bamwate gotoa eng'ora omugambi garangeria bali baboreti tigakea na inche timboreti lakini mbono nteneine mbono njitagete gaki na chirenka monsi bore mbarenga bang'ancheire ng'a nae tenena na chire kobabori nkaimo kioko bakoigoro gakenye kwa ng'ancheire. Asante sana. CBC njacha. Rende umugambi dioki konya koirora kerasi nkoyo. Motorioka. Kono konya koirora oku nae sukamotu. Ontigero omwana. Na injensa ya kerasi 1 rende. Ntigere. Ebesa gaiga. Mbiamono ngakuna bate bokuruko. Thaddeus Omenyo. Nkanya Bururu kanisa. Mbiamono Thaddeus. Mbiamono. Ndenga tinga tigakore na inche. Yankwa na mangana abere rinde ndangeri omushimiwa. Igento na kwana nekiga. Abayiboli baito mwe ichoria chipazari. Chipazari chiba santo kanyete chiche kichire tayari tafadhali gaki enda ko kanyasi nimtu. Chiche rinde murangeri mwewe. Ase pare na makuru a nyamatare gende cyo soka mate embassy. Pare yiga. Inarora ruguru gaiga. Ekiona kuminga abantu baito ngore mabare ko ngwaka bare ko goto. Lakini tali go chapara. Mechinere gari ibere. Pachire para mono. Abantu baito bakani musitoche tokora public process ni garia so that mba chapara mono. Parire pake para. Kera bakurie para aningo liri chiete kandanze uteta abantu baito baumye. Pare tera era biya kurmate gari tera era biya. Ndenga tinga abantu baito munyara saniti. Para yoksia ngo kwana pare kurwali onsaligo ya mabondo esoke iganya kubaria era ruguru era mwino gaiga pare yino program pare yinkole mwere contractor ya nyeru pare nganya tebirega gweterega tiagwe metega timabu ige binte bingene che tegwe kera nyomba lakini che busi binte bingati ali emete ndenga tinga nabatebiri emete bororo pare yete gabia gochaiga parende ne ya mate ase chonti ngakorwa kurkoru nyabikondo egende mate bogecho uchisobo choni tinga nere paria soke muino ne pare vile ne nyibegete program neron cross were amacha ega aya gravity ama matoke etangi chiganchi wate shida we ba na beke chibe sororo chichi tangicho erinda amacha yakalinduki atumika bebia nensoke ya monero tukurukanga magombe sokir mate ga se ukristo mata magombe kai soke yo neron korosi wire ase bono go mutinyu gatatu soke yo ase ria gaiga inere program mbege tase bono so that tubatra namona ino igonta getengangira ningambia mono twabere toko bamona inwe bia mono ase gasingia mwakorete mukangirania neguo yo mitante bianga CPC egoteba na monta ikoirorera ukoirorera na bongirorete tokorega cia mana simba tubatiranite tokorega cia ito tokonya abantu baita ase konyara dente benga mbube mwangirorete etekwa kanga bia mono gasikia mwakorete tiganya sai ni mwabarenda ababeke munya kobororo bia mono gaki Mheshimiwa Kibagende nje nkororo ngori ana nkorani ayekogocha elinde nayo okorende nyeri bali okwana sisi ni asante kwa neno nzuri ambao yenye umekuja na tena karibu katika Kitutu Central Ward ama Kitutu Central penye unauzika kwa kazi yako nagania Mchinatibe kireme sagaiga ichitire 4000 1000 yawa murabari baito bakorega aciarie kebure uyo bateneta chui
naye bate bauru au mwirenu ona baikeri chibesicho igonta getenkwa na iganga omushimi waitu Kibagendi Mheshimiwa Kibagendi igo nara abantu bakuruta magena Mheshimiwa Kibagendi ngachorete chiyuti Kibagendi kabavuringa Kibagendi agachora chiyuti abantu achorete gitira abantu bari ngamonere bakorera cia monere eringiye sana si county yetu etu abakani na chiki notera mwambwatsiri ena abakani nga Kibagendi tachorete youth abantu achorete bakorera cia monere na abantu baito batu kyachorete tanya abantu baito igonko muyalinga biamono asega asiande to korengia Kibagendi agachora bamura baito batubwatsi asamagende to ye constituency yetu igonko era ninga biamono mushimio Kibagendi unanche bono yari yangete ribaga ekera achorete worita kiondi agachora Dennis bakabarusia istongo myokanya mono tiko muyalinga biamono umushimio Kibagendi welcome timu ya wana kwenye introduce biamono mheshimiwa ya na kitu wana wapenda tunaona Kibagendi wachirega getutara naye tukubwatsi amangana ajya tuma tarangoso kiwa itayo ando yige pindike okorega sekera mabi tuma tukatabe gavana yetu biamono tena sakure ndi biamono. Asante sana. Pamoja. Asante sana. Tumsifu Yesu Kristo milele na milele. God is good and all the time. Asante sana. Father ito rogena. Father tosigete sana. Mokatekista varaive kanisa. The courageous ones, Team O, a family, the late Yubenalis, Nyaubi, Mongina, ne family yonsi, naba na inchi bonsi murega, naba raibaito, ACC, aba chief na assistant chiefs, dere tuachirega kurupole, pole as a family pole for losing your father in a very, very sudden way. Mugako yomomaete, iga arenge muntu bwanchita abantu. He had just gone for a funeral on the other side of the town, iga aria Jokvilla. Unfortunately, on his way out, he was hit by a motorbike. Fortunately, we had our chief around there, Chief Vincent, na abandi barengo bakamumnyo kinyagitari. He wasn't able to make it. He passed on. Etogoteba pole sana na ende pole sana to the family na abanyakenyoro. Na ende ntebe pole ase abatureti baito asomugako yarenge one of them. Pole sana, and even to the Catholic Men's Association for this big loss of one of you. Na ende nduonte ebuna amakwiri arona makoro, but onde tayo nyakonya understand ige togutigira nyasaye omaete why he takes some of us very early, some of us in our mid ages, some of us in the age of Mzee Yubenalis, and others baadaye igo nyasaye obwate okobwa na ende nere tokumwira nerinbi yamono chinga kichonsi. Igo na tuarire moichano sana korora buna abantu bachirega in big numbers. Today I've been to 3 funerals. The number here is just too big. Eyo ekoro kibuno mugako oyo na asikire na ende gabwate family ebwate network yenene buna njobisiane. The son of Vincent works in my office like my senior gari ateba kereri kiachete kubaburi na bamoteti na baminto boniga tigatura akonya no mwana oyo bori limono mbo bamotebeti
na inumbaira nili nambiya mono na ende mbiya mono mwenzi for deciding to vote for me. Voting for me was voting for change. Na ende boge tutu Chache South ya ito mkonye transform tole in this period. Chiskuru cheito ngochi rosi tole chipara cheito moroche nkonya gotemande gochi rosi na ende ningendrete gusuguma tonyare konyore loop ya Nyabururu father epare ye korunya bururu iga yonjo ke chege chigosoka Nyamataro. We are doing our best gotema gusuguma, but for the time being we are rehabilitating our roads nechi para chinde chinyinge in our constituency. Father, in my time as a member of parliament narina aruanire for the first time tokanyore tamak in Kitutu Chache South para gete konyora ya rusiwa ya irirubo girango nkaruana nkanyirania eye kurua sakuru kurio toigo yati gosoka maate igonga ibono ntu anyebeke lami 9.2 kilometers naende epare korunya koe ekogenda marani na eronko bekwere lami yabege tuwe program way back no mheshimiwa Richard Onyonka lakindende na atemire na sugumire yabekirwe budget na eronko bekwere ne chinde chinyinge ntaete gotema tusugume we transform our constituency egento kia muhimu kokoro botaka abana na bungo suguma father basome. I'm ensuring our children get bursaries bonsi people bago apply na abana chintakana barunko bakanire school fees yonspi irrespective of which school they are in. Oriore university gongwaka na chionsi ya secondary ngwaka na chionsi bali chi school echichinde basic education is free lakini yo mwingoli ka taete okokonywa in terms of kubaligeria uniform ose vitabu na haro na mmoko iralingana obisi na boto kunyara kubakonya. I'm happy negasi my brother Duke yagokora Duke in your second term kwarengere irisana abantu abanya-Bururu chipare chiokorosi. We are happy with what you're doing na okorubora ensoke mata is a big plus to our community na ende na kwa netena governor igoro we were hosting our right honorable Raila Odinga igoro ya macha yarega governor nante betie kene you have pushed for some money into that project gakitige move with buango kidogo amacha yo anyare gotirimo kaga akonya abantu baitu teko babia erinde nkole ndobwato bokongwa sense yaito father no egwateba we have a problem nche father na rentete the current president William Ruto nkamorenta paka Nyabururu ga egeti engakie yugare goteba igago chakurusia abantu bottom abalentarari akairorera ensengima lakini father keraswa na kimurocha mangana biyare boli ono father ekereto gokoswa Dr. William Ruto inchetindi komokoswa bunonde bwensi igon komokoswa asingincha ababonsi ipie bangakirete kura ngende roguraria ngende nchimotebia manganaya abana inchi ababaumire evangelia konya komenta na ndatete nkureduciare is inappropriate obeire gago totebia mangana atarikoba bune wiki ye father na chetenche kuruchi basari chibasari nabwente kuru the whole of this week abana baira nene chibese school. Unfortunately kumbe nobody mutu atebiu bunanko beke rutoli chibese igo. We have a president who is insincere, a president who unfortunately is not building any trust amongst his people. Paka abachumbe bae bali ba UDA noemba robu gago chiko batebuna ama baganare gayo kubirika chinases noemba robu mbali ko believe ocha ko barangeri ochi ko babetereri nje gonko basabaiga usiintu n'abantu abangaini buna father ateba torengereri kabisa 2027 nto masakobe kokora magosa atu akorire na kige kogera tuchandigiteiga. We have to transform this country using our vote. Using our vote, we will be able to bring in leadership that can help us. Abana baito basome boronge nechigasi kitoke. Squeeze ngongo chikonyora kagasi umwana nare kuruemba siga orenge internship igari kebs akaiwa kabagankaro agacha obisi aganteri
nkagenda rindi ngakwanire CEO kamwebereria kerante ebi buno mwana oyo okorire gasi engia buna abeire 90 for 6 months buna ndoche nkomuhande gasi basi nkamanya mwana oyo nkonyorare naende nkayinkorwa nchikorire CEO iyo mwana oyo agante uriru naende gasi eyo ngachikoboria nkaibu naende bune president yaka yateba yaya bayo omonto kurwe community yaye muroche igombia so that is why we are saying we must work hard and be firm and tell the president the truth. Mbobe bagokora ense ntwensi tuwaka nebango bago chaka gokora bunambaro buboka digererie para yaito korudara jambilie junction kogenda town yabeire the same for a long time matata itikonyerosi lakini gokogenda sobo chipara chionsi pitch contractor on the road gokogenda sobo chi project ichigendererete igotorengereri kabisa rero tari tukunabwente gukwana siasa lakini let us work together to improve our community naenda sema okorranko genda bobe gakimwangorora mwantebia ngora iga nanyara go change father like we promised we are coming to support you ekanisa agaria kwenye improve go change kerama tariki 7 iga buna kwa totebia we are organizing ourselves na abandi mbali babwatebia gasobyo kubolie ekerogeke bali bagotoma babo bali bacha batebirende banyagotema igambia bagokora na inche nabonaga korire igo paka ngachanka batari boiga nango kore miaka 10 naboko nyoroyo omo bogagoswa osibona bangina no boli mongoteba ono eri kingo kore miaka 10 naende muroche mukombwati singira nyo bogaba na gocho bogetutu bas igabona nkorere gabo father rende gwateba amen naliyegente gekoba tari boigo asante sana nacha ne team yane igere nene igo mogo tenena gaki tenena mwensi asemore wherever you are you just salute us engencho echinsa tenena salute ngo iga mwensi pi Vincent yarore mwamu ikange kabisa but the chairman of CDF and manager sukamutu tariga mocha pakaga mogo sukatumutwe marorekane Dennis salute like this oinere constituency manager akoruku Dennis Nyangwara aya no yuonde salute oyu akoruku Alphonse Onsongo nere chairman ya CDF na bago nkonye gasi mobe tayari nero ngoli una muate ne naigo timba tenene tibosa na aba chief una muarwero ngoli aino bono na inchi tigandu my support to the family and nakie kwa mwandigere na mabera igagari asante thank you so much so dero etuachire gosire family yeye na inche buna mwateba I think inkoirero mongi na ebese ya direct mwalimu kwale gochopo tokonyega asante sana eye 10,000 shillings erongoliane oirero mongina alafu team courage abagaka aba father teba bale courageous pangere 5,000 shillings echibanywere soda asante ne kwaya gosejumuia nonye mwandigere nama abe na inu moko nywa mache tari boigo na barubu bangere 5,000 shillings and then tubwate a team yende na iwe koroku group O nererie iyo na bangi na baliyo basani ba mamga na barubu obangere neroyo na barubu 5,000 shillings telebiya father nere ba minto tarandi biya nere ta konyora maguta mumanye no musani one sana na inche nera nyore siringi chiri busato asante sana aya amachuma naro amachuma
na barabu mbakonyora siringi chiribu ibere bagore sabuni. Asante sana, biamono sana. Aba catechist na barabu na bakonya kubwate sifada na barabu bakorine pigipigi obangere singi chiribu bere committee abangeta matangaya. You are part of it? Asante sana. Committee na barabu mbakonyora siringi chiribu sato asoko bangomo yegomu ya. Asante sana. Arafu mbarabi batigaire PMC. Aya. PMC na barabu mbakonywa soda. Asante sana. Na barabu tobae 2,000 shillings. That's a total of about 36,000 shillings. Igongo teba mbiyamono, naende mbiyamono, asebono, asengencho yechinsa, igongo basabaiga. Torente erongori to chake ne tenti erigaria, tenti eria bali batenena, inchugo chaiga. Inchugo cha buango. Ni inchugo cha buango because of time. Mo manager, chairman, mo chairman yoyondo cha kandaga asokire gukari kuri CDF yeito kono. Asante sana. 1,000 biamono chairman 1,000 oyono mo pione akoro ku Brano Nduso koru matali botori biamono Rafael 1,000 mo secretary 1,000 Collins biamono kimoko rutera bwango iga mwata etemba tangaza. Asante. Noyo no mo chief daraja mbili akoro ku Brian no moruoche tuateba na barobu ke barega na barobu mbago tuara gento tali boigo no are nere mo assistant chief daraja mbili biamono sana chief so biamono mochere biamono Vincent, thank you. Kai Innocent niweze squeeze kwa vero mo pastor ondole kingo soga kuru anko golere buku. Asante sana biamono Kai biamono sana karibuni. Asante sana, very good. Biamono Vincent, biamono Innocent, biamono Oliku, biamono sana Emily. Amos, biamono Kai. Ndoche muarure far and wide. Biamono mumuroyo inchuga tenaga kido. Karibu mugambi Elijah, thank you. Naende buna moko nyakorenta ekwere ndeiga. Karibu Jemo. Biamono mugambi. Biamono. Ntobwate dispute. Ntobwate dispute yobolemo goseye boundary between Kitutu Chache South and Nyaribari rogorari jogo location ntu abeka namo nabagambi aba including umugambi oyoito Elijah nabagaka aba biamono Benjamin abagaka kuru rogorari bali batene naga kuru igari jogo ntogendrete gukwana naba DCC ne county commissioner tunyare go deal with that problem yabere for many years. Lakini na minyogete mapema nkagata nkaenda nkarosi jogo location igoba nyibali mbako nyara gotura. Asante sana mugambi ondieki, thank you so much. Igombi yamono mugambi Elijah gendra go to represent plus the elders balibara naende nteberi batureti bonsi pin the constituency nije mbasonere uniform buna mumaima abasonere teriria baba maridadi buna narora abande bacha gocha. Asante sana. Omwana oyo momo maete nendu yane kuru moinaria, he applied for over assistant chief some time back buna na mwanchore teiga na ere toka make sure nyodi robo rayobo anyare go tokonya agae kenyoro na akorete bia. Asante sana, endelea na kazi nzuri. Asante sana. Umugambi ono arenge kuruenga kiyubare kurwana na the late Nyachae kerbata ite gotura. Orobeberwe itorogorari tigankorere gabo ntebe mbiyamono naende mbiyamono for coming in large numbers. Nootora will continue to stay with the family. May God bless all of you. Naende gaki ase mubwato bokongu mwairo obisi ntubwato obisi garia Bosongo Hospital naende ntubwato obisi ende mosocho igari ase obisi ya CDF.
Togendere bonero ngoli. Mbia mono sana. Mbia mono. Kai. Mbia mono sana. Asante. Inchugo cha mwensi ga murwero ngoli tokore. Aya ni inchugo cha rentero ngoli gocha. Rentero ngoli gocha. Mbia mono daratemo Oma chief. Tuimoke torwero ngoli tokore Daniel. Asante. Mbia mono sana. Former councillor mbia mono sana. Mbia mono sana mama. Kai, mbia mono sana. Mwatero ngoli tokore bwango. Asante. Na bwana ACC ama ameondoka? Ako hapo. Bwana ACC. Abasemu mwatero ngoli tuimoke na kutuma kwa DCC. Pinde kene kero ngoli bwana basali mwatero ngoli. Aya, tuaigule. Bwana ACC, tafadhali ongea na bwana DCC awache kudharau ofisi yangu. Hiyo maneno ya kuchagua machief marafiki zake na assistant chiefs wanampea pesa, anawapea kazi, hiyo hatutakubali hapa Bogetutu. Hiyo umfikishie hiyo maneno na very serious about it. Wale watu walimpatia shilingi 1,300 aweke chief Santa sublocation na wengine hapa hivi inaitwa namna gani? Hapo Jogo assistant chief wa Iteresi na areas zingine. I'm aware and we will not allow him to continue doing that. Asante sana. Mwalimu pia mwana sana. Asante sana Robert Kirama ututumeire 1,000 shillings. Umogaka 9 otorente irero ngori ko sindikisa the sun bia mono sana sokoro bia mono sana. Devi Felix yage enderere, he will get there. Jane Justin mo elida itokuruga kurmoinoga otorente ire 500 shillings. Elda bia mono ninginyorete kauyo. Asante sana tigatukorere gabu. Thank you so much Father. Asante sana tigatukorere gabu. May God bless all of you. Thank you. Family production na inyoriwe gaki tebi abana bakora application chia KISII ninyigwete website teri gokora lakini continue trying senge njota koreti bagosie koko nyora gwasie keiruisiko kindly. Thank you. Family introduction mko wapi? Tuende na wakati. Family introduction mko wapi? Tena ngoro ni nungo kwanza tata. Family. Vincent. Njugoja. Family Njugoja. Nju. Roberia bantu bao gako. Bantu baminto abairi batata abairi ba mamo minto Father ekwaya
chumuia chirani chetu tigengere bagari kubakwani boirire buya mona singencho mwachire gotoe ngora. Father, iwana ale gusaba ngeli bago nganchire nyare kumanyika family omugaka tata yanyara otiga nkate umuntu ate era isi so nkate ngo chaka korunse pi singencho ye protocol Simeon teto bange bantu babo kwanza familia yangu je abantu be familia yatumbusuka gocha familia Simeon suka gocha teto aboko bakwana marieta egere bantu baba manya asa marieta Simon omwaga onero monginone gara kurgusheri nyaboke moya kurukwa esiro omwaga naro manno kurukwa arani alita oyo nero mumuro minto makogoti uso mwana minto makogoti sawa namakwenda muikaranse Irene bana ngai bali abanjo monengo bakwani marago bayabona bwairebia asa marieta ngoro kwa Irene Nyakara oyo Nyaubinde familia nenere oyo nero mwana ono monne ni gakoro ku Francis Xavier oyo kabere ni gakoro kwa Agustin Mariera oyo no gatatu gakoro kwa Boniface Matundura nera ndogete tata oyo Edmond Orange na oyo moke gakoro ku David Nishas naro ochire ochiai piamo no ase uno moise kominto makogoti asa baise Julius karibu tiwangirire bageni ko bakwani boirire buye mwezi njengoro kwa Julius ongeta onko bate ase sengenjo mwachire rero mbuyamo nase pole yaino ande mbuyamo nase sengenjo mwachire otoreresi yanele familia yani tingo mungine kwanire rieta umwana anda amanyie gakuru kwa Nadia kwambo nera mama tumsifu Yesu Kristo mirana mirera amina cherita ngani ngo bakera mbuya mono sengencho mwachire sa bonge so monye go tata yagete no ntitware mire sengencho twarira abantu abange mbaka twarire nga tata no muntu wanchire na abantu abange sama itango kudina ke mtu mugaka Julius Matundura ongeta kwa majina naitwa Nadia Kwambo. Uya mono bari bari kunyakuburia unero munyamimbo mantu bari bari nyakombori na mburi biri musigari na yari na rero ni nyare familia ya uya mono bona tuyatoka ndasi nchi ya bwangu tadis karibu na yako likwini sama di tangro tadis ngre ondo murokan onero muminone ono muro mone kurukati ya singre Alex na yanda Mama Alex uru muro kawe nani sidi ya kazi na bakwani biyambi ya muri sama di tangro Florence Kwamboka tadisi ongera bila mwana sago pa buya mono onera mu muro kombwati turaba mbura 6 tigande yetuma yani nere ona ntia sama nida Jose manga ono monene onera kumubwati ya Faith Kwamboka ero munginone na babu kwanira gweka amo kena ro tanga sakara abana mo bago na gogo bokaba na bakwani mwezi sasa maji tangoro kudina Kwamboka ndiamo na soko cha kwa pole asante nere familia no mugaka ko Joseph mangana asante uya mono tari gutwara mangana mangi
na nabera mwaye nabo rakageta iyo abazani ba mama mbiyamano akaramo ko ganda moto sabira ni mana asenke yaitu ya nere familia yane bama ite gwe kwanira enaro mwana no manene ko bakwan mazimbi yamole so ko le twara ngomuluka data nane to wakanya sanga mbiyamano anyare ko bakago to na so ko minto mbiyamano samuleta na falini ya karango bwana nguru masimba kada kalfi mako vin gesar dolphin mora Dorothy Barongo imake tiava kalista kwambo nere mwisoko okabero nero kubwati oli na karibu naye okukwana oya mubikuncho yechinsa tigana ncheno tradition familia ame sikagocha kuja hivi iye nere familia ane sincho sinzamba ire libakali sini moko nganchira gere tokole introduction yake yo oyo akor kudekira munyangi olina oyo akor kukalifi olina noyo iga akor kwa happiness mura oyo Cynthia kwamboka nere ndogete mamo minto tumagocha oyo nere umumuro manene ase familia ane akor ku Clinton nyambane noyo nere nyaruka nene okor ku Faith kwamboka kwa Faith Keribo noyo Sheira mangana ubundugu yane ndugu yane ro yasirite wono kuna Precious huyu ni Precious kamsichana ka shemeji yangu uyane rumu minone akoro kutamalis nyanchira tingo mwari bagaye kwanere simchura bakunyara kwana mtengo kwa mbele samari nda mali nyanchira mwaka Vincent mata mwaka ndio unaso chagoto koto hapo moko nganda maganda bia moko na mkarase timaiti usomo ngina ngorigo kwa kunyara gukwana oyo nere mamo minto kagirete nabakunyara gukwana egere tumekwenda sande tanto ba minto kingongo kiasi bweire biya akinko bakera buye kyara ndo chengo mwakwana akimwamu anje tanenje nawokire engento mwachire na nyakora muntu kuleruga gaki biya mono gakimonya wonsabirania mugakerura antigire bono akimonya kongo baremu kimoko irana Nyasaye baruselie bigotanjira Caroline kwamboka Matundura biyamono oyinere mama sengicho chinsa ntetengende wango bibageri akwanya baye family mugaka Matundura kote bya abantu bari batubwatsira ko twachangete mbaka spikire ngambu ya mono aba murambare batokonyete kero mugaka yizetu walia na uba bwatsa manyinga yo mugaka mbakideka yo moisa korara oyo mobu na bisonga oyuto ko banari team Rogers Masengo James Omari Daniel Muchowe Kasboy no lyo koninya marinya mataro arafu nabande mbale batokonyire kurutwa cyagete batosirira senchere ya mugo seyinde wakikisha ngamiro buri yaikeranire una Cyprian Makia n'abantu baminto ba KISII FM batosirira amene sana kurutwa cyagete ko bika matangazo yo mugaka alafu umwana undi naronka nere ushukurikirete nero mugaka okorokuwa Douglas Nyamuya na atokonyete nere sana abagaka baminto papa mkatoliki kwa niaba ya familia ya tata tigangire libageri kobenene ngambu ya mono etanyare kobareka buya mona segasi mwakolire ebintu mbere kanyara bya kwamire mwakikise tenga byabere asencherere ndenge echumuya mbuya mono abantu bari committee babanga tamatanga tatambaka ikasa ikiriga nani batigambere mbuya mono mukora na Paul Cup Pius Marambe no mu chief weya mbuya mono
Chief Edwin, Chief Vincent batukirange muno sana aso gwakishanga amatanga tata abere successful abaturiti baito bonsi kuri bari barwa chogo bari badra jambiri bonsi kwa ujumla kuri ngambu ya muno ase nyinshi yako bamune familia ye gukorera ofisi ya nasengo kora ofisi y'umujumbe umushimiwa Anthony Tukagendi bato supportiri sana asenchere na useyende ofisi yakora una Dennis Nyangwara bune manager ya PSC CDF chairman Alphonse Onsongo asante sana na PSC ikora una Konduso Brian ya Nairobi bato siri asenchere ya bene yonko ngampu ya mono asincho kero ya muri bege toko boko na aga ni timero buri yatatera sinchirere ndonge kubari ngambu ya mono aba iri bonse mwacha kakia samo ko genda tiganya sabarae tiganya saba seseni kama ko genda mogenda buya muke buya na father na sabanye yeko nyarika na masabonto kantia sinki ya sincho challenge sinchira se familia ye kira nyarika na ndenge misane ko rwa sinki ye tutashukuru sana kwa sababu kuna shida mbalimbali sina ingia katika familia yetu. Kitu ya mwisho naongelea juu ya familia yetu. Mtuna abantu tuwarengamo. Una tuwaibo runa ibiri baito baka buna tuikire tuwabeire igantu tata tuwari kumwiraniria. Ka kwana bari mu manyete mora igo kwanire. So ngo sabaiga kamoranche asa aba murabaminto bari tore 5 tuwakinire tutanya kumanya even one day. Gusonda nya kubuata ndo mwawe sati. Igongo basaba tigatobamo na nyita toruro tigatobamo tubwatira nase keriyego chakerekebe tigatwikara sasa family twakwana buna amanyite tinkwana bobe lakini ngo kwana semincho nakerorire abasubati kero mwale tiruchinka baki tigabosaranye bamuraka bomanyara baramo tinta itochi ko bagekana abasubati most of them kabakiri chinkana babo chabaita nona bamura bamanyete boronge so nanu kamwachira onchi yabantu twara masikani tigabanga bamenya ninchirire ndonge yamore ndobuna bakile na babuli babo kwikira tinko nyara ko genda da sinyi chingaki tigamira ni gekwanire kibuchia se komiti ya ndi mu video tiamona sana wale ndabya wale karangu tele iboro wale muri ya dipari kwa paraka ya misho Father chingaki atogodi yamona sonsi ndiyemono haraka Catholic Men Association ndiyemono sana mwachira so bonge abange nabalia ndiyemono sana na mwensi yasincho mwari ko rumugano yawe ekaranto mutensi naba kuri 2002 asote kiundikia baraka nainde gutuba matuarenga asuba Maria asokonya sawa bonene ni sacramento litagatifu monori aritari Nyasaye wobo nene ae wobo nene litagatifu wobo nene wobo nene Krishna Savar no Montavere Nene Sacramento litagatifu monori aritari I